kończę. No i basta. Wielki ukłon dla władz miasta. Zapraszamy panie. Spójrz na rzepę. Tam jest krzepka. Krok po brzuszku, przedtem chlepie. Jak tam rzepo? Coraz lepiej. Burak stroni od cebuli, a cebula do się tuli. Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? A to fele, wesną sele. A to fele, wesną sele. Dziękujemy bardzo. Tata obróz poplamiła, a Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek. Spójrzcie, o to pyta. Nie. Ja jestem starszy pyta. I powiada, kogo chętu. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwa przecież. Proszę pana, proszę pana. Rzecz się stała niezwykła. Nie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Prowadzono straż ogniową. Przesycono wodę sidem, a co ryb złowiono przy tym. Nieładnie. Któż to kłamie? Zaraz się poskarżę mamie. Nie kłamiesz, Grzesiu. Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham. Nigdy nie kłamałem i nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. Ja? Ja miałbym kłamać, proszę cioci? List był do wujka Leona, a skrzynka była... Czerwona. A koperta? Nie wiem. No, taka tego. Nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Poznań. A pamiętam to wszystko, że znaczek był z Belwederu. A jak wrzuciłem ten list do skrzynki, to przechodził tatuś Halin. I jeden oficer też wrzucał. Wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał to... Kuca. I jechała taksówka i powóz i krowę prowadzili i trąbił autobus i szły jakieś trzy dziewczyny. Jak wrzucałem ten list do skrzynki. Oj, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Dobry chłopczyk, nie da. Ciociu, proszę o coś do wybaczenia.